En el aeropuerto Jorge Chávez. Lima, Pucallpa, Pucallpa, Iquitos. María Gracia Deli. I'm Mrs. Jessica Acosta. For the blessings to serve you this time. El avión se mueve. Así ya estamos despegando. Es nublado. Oh my God. Las nubes. Siento un poco de mareos. Oh, mira. Estamos por aterrizar en el aeropuerto de Pucallpa para hacer una escala. Esto es Pucallpa desde el avión. Pucallpa. Señoras y señores, bienvenidos al aeropuerto de Villaventura y Chico de la ciudad de Pucallpa. Por su seguridad les pedimos que permanezcan sentados con los cinturones abrochados. Río Pucallpa.